Welcome to another exciting episode of Big Brother Naija Replay with Minimi Noodles. I'm your host, Brad, aka Basketball. All right, last weekend there was no eviction, but dem bin evict the fake housemaid, Modella. It's over. Get out of my car now. Yes, she bin dey the house. She suppose go cause problem, but she come dey catch feelings. She no cause any problem. She just dey, you know. She fine, very fine girl, oh, hot body. I like her hair. I like the way she dey push her hair near her eye. Very sexy. Yes. So dem kick am out. I don't know why dem kick am out, sha o. You better get out of this place. Maybe na because of say she no cause the problem which she suppose cause. Moving on. I don't know whether una see that time wey be say Ebuka ask Fina, say, "Shey na you be the same person wey dey advise Beauty say groovy no worth her tears? The next thing, you don dey her bed. Tears come dey come outside from other places." Dem say the bed dey move, the bed dey shake, and they were hearing, What type of plane is this? Amaka say no talk. Everybody say dem deny that thing till now. Till now, dem still dey deny am. Nobody wan talk say na him see. But you know what I like about Fina? Fina come come outside, come talk say, "Look, make una no dey talk for my back. I'm 25 years old. If I wan fuck, na my fuck. If I wan do, na my this one. If I wan do this one, na my nakedness." She talk am straight up, and in actual fact, na her fuck. More than that, fuck, her fuck. God have mercy upon us. Yes. Fuck is a personal decision. Una too dey put eye for people matter. E get one English word wey dem call voyeur. Voyeur. Check it out. It's a French word. Voyeur. Na so Nigerians we be, we like to dey see people things. Now, una leave am, make she fuck her fuck. Then, also, last week, dem nearly burn Big Brother house. Amaka say she wan make meat pie, come go put dough inside microwave. Una don hear that one before? Then Big Brother come say, "No more using of microwave in the house for 1 week." Na so everybody come dey boil their food. You know, nobody fit put food for fridge again. You know, because to warm am now na problem. And I don know say microwave, the people wey invent microwave, dem be men. Without microwave, e hard o. E hard. And the people wey invent condom as well. Well, moving on, if no be say Big Brother code quick, that house for burn o. By now, Big Brother house for no dey. Dem for dey do the Big Brother house from all the contestant house. All of them for go their personal house, go dey do Big Brother from there. Moving on, again, Amaka confess her love to Giddy Fire. You know, she don first confess love, not directly o, to Groovy. You know, but that time she go through Fina. Fina come go take her. Na this time she say, "No! Anybody wey I wan show love to, I'm going to them directly." As she go direct, fiam, the next thing, Giddy Fire say, "Well, I like Diane." Na him Amaka heart come break. Maybe that's why she wan burn the house. Make everybody go house. Moving on. Alison never make up her mind wetin she really want. First, she say, "I don't like Hermes. He get two girlfriend outside. I don't want to be in the mix of those kind of love square, because this one no be triangle, this one na square. Do you understand? I don't want to be in that space." You know, then the next thing, dem two don dey lick spit. Then the next thing, she come say, "I don't know what I want." Make up your mind, sister. Make up your mind. You don already spoil the thing for outside. The two girls now don dey fight. No be say dem dey fight, but I dey assume say dem dey fight. If you go do this guy, do am till the end. You just don't go halfway and say, "I just say no, I don't want it anymore." You must sail that ship. That ship go go to the end. Me, I just dey wonder how Giddy Fire use tell Amaka say no dey interested. You know, Amaka, I like Diana pass you. No say get one very annoying laugh. Even Big Brother don't like to hear the laugh. What type of plane is this? I like that guy to come my shows, like eight of them. I don't need crowd. Your crack joke, all of them, you just laugh. They say that show that sold out. Basket dey kill. Now, moving on to Deji and Chichi. Una know Chichi now, the girl wey dey quarrel. Yes. Yeah. The exotic dancer. Yeah, she like Deji well well. But una wey dey watch the show, una know say Deji no too like am as she like am. Na joke o, guy. I don tire. So she dey press her love to Deji. Her cup of love is running over and it's about to flood the house. Yes, she's protecting Deji, which is good. You have to protect your own because as Khalid comot, Daniela was open. Nobody to protect her. The next thing, Dotun just say, "I like you." He no even hide am. He talk am when Ebuka ask am. He tell am say, "Yes, I like am." Now Daniela don know. I see her. She no wan smile. She dey do her mouth like, no way, no wan smile. Go dey, you know, no get. There are two things you do with your mouth: when you no wan cry and when you no wan smile. You come dey do your mouth like. So I notice say she wan smile. She was blushing. Yeah, she was blushing. I catch am. Now Khalid go dey house, dey provoke. But me know say very soon that ship will sail. We go hear boom. All right, that's it for today's episode. Join me same time next week for more gossip. Where my mini me noodles? Mini Me, taste the fun.